cardom don marley ini carbeng long pan nili ketan kang tung alam thi bangke non lom call recording apta laki jai ka thar lapen cem doktor tulra mong ha tatum haining phun na chinkilo asolong call recording tam bitu koklo amat social media long lahai recording bang paklang anamat rat atum bangke aning karong ko dolo lapen ajak tu mangke aning ke oja dulu asi aso call recording along isi ram thedili kiburun kang tung lam thi bangke angtong tikathar lapen done sorong phara tum tami cm along si kam shabdan bom mate election seke atum mong si kam khachrab dan bom pasi cm turan mo hang ben tami call recording long ning jipon delo asi aso puthak kwantong ahok ne hok hene stami tulran mong hang ang hopen ke inji adlo asi thane sorong phar lapen angtong tiket har tumke nilong pensi nang ching ki than la nilong se kam tam nang chrab den lo pasi inji pon del lo asi ehuri sibang ke epicel system jal committee lo ke do theba songja pot mangke angtong tiket har phan ke suspect do hoi ason lo asinan sem tulran mo hang tami labang salam ke inji del lo asirat mangke angtong ti phan aning oil atum delo apara jahak akar bitu mangke ning theklong tum delo em ang hopen ngi jeta masi rat atum mangke mang prong lo pasi angtong kita ka song lo ke mesen khen up kali asi long lei phelang ka song long pono alang dunji lapen party long tamelang kem dun bom pasi aso puthak bang ngi jeta masi ne tami pini ki video salam dun lo asi atum kantong kaching ki thanne stamis em hopen bardel la asi letum kar bing long along tami era sun par edmat la bang solam khodet masang tong ti phan tami sap so suspect do hoya sono rat to mangke asi letum politics long claim don jipote rada phan palu nang ni pasi nilhen pe jong damji asi tangka maha ke non ke do bom bjp sarkar ruling to mangke do po asi letum tangse rada phan ka ke mat chesong thebji arab thebji pote election hol bangke tangka maha pen chela de sante messenger stami si mang hopen la bang solam thi paklang pagderamat rat atum mangke aning oiroi asan dolo asi non election ke par lo real ke klangji arni ke forme hala sorni si itum ke jok agod bang la khapon po la pen pechen sai det pute hai lo rem det lo la pen bikram se tami penan cepat duk lo tata kahai yang ring du peserat atum mangke herjumi pilo la pen hala pu ifu elesi long tami ipechal sila pen kongres tum telang pet pensi adak tami ot pilo ke siaran pa asi pini nele kaniji kan tunglam te bangke ang tong ti thar pen thani sorong parto cm turan ho ang hopen ke bardat alam thesi pini ning jelo asi khai pan che song pi bute song pi pa mi nang ji non ke rong so phan aduk ngojot ason lo asi ang tong ti ta kan tong hok ne hok ne stami turan mong hang pen ja ka thar pun ka jing ki lo ang tong ti thar la pen thani sorong par aputhak alam nang paklang ponte amat serat atum bang aning oirui pen aning tami acha tum ke kang son to koklo asi pini labang so video sini le salam lo asi cm ang hopen barda lamthi ake thani sorong par la pen ang tong ti thar ke nilong si kama mo khan chrab dan bom pasi ang hopen jipon la asi pini ni le kan ji tam kan tong lam thebang la pandela to mi thak me kardom